Ya, jumpa lagi dengan saya di Lister Berutu Channel. Sekali ini kita bacakan perumpamaan yang dikirim oleh Bapak Gumanti Berutu dari Bandung, Jawa Barat. Kita mulai saja. Satu. Unang bage bulung terep. Jangan seperti daun terep. Lapatenna, mulana ngkasah kalon, tapi enggo kessa piga-piga ari hangkena mengentudak. Dalam bahasa Indonesia artinya kira-kira hanya rajin di awal saja, tapi tidak berkelanjutan. Dua. Buka-buka jering. Seperti membuka buah jengkol. Lapatenna, iranaken situhunna. Orang yang selalu bicara apa adanya, atau orang yang tidak pernah berbohong. Tiga atau tellu. Bage nakan i saruam, bagai nasi di kuali. Lapatenna, oda lot boi menimpan rahasia. Jadi, perumpamaan atau kata kiasan ini dikatakan pada seseorang yang tidak bisa menyimpan rahasia. Unang bage menolong biang terkapit. Jangan bak menolong anjing terjepit. Lapatenna, rokana kitolong, tapi si kitolong i nola ngo irugiken. Artinya, kira-kira dalam Indonesia, orang yang tidak tahu membalas jasa baik yang diterimanya dari orang lain. Lima. Iletuk julun tapinna. Diperkeruh tempat pemandiannya. Lapatenna icedai ajangna sendiri. Ini dikatakan pada orang yang merusak jalan hidupnya sendiri. Enam atau enam. Getuk-getuk koling. Bak mencubit kulit sendiri. Lapatenna, mella itolong kalak diri atau kita, diri pe kennah ma ngo itolong kalak. Manang mula cio nibaing ukur kalak, cio ma ngo nan dapetenta. Kira-kira dalam Indonesia, hidup ini harus ada tenggang rasa. Tujuh atau pitu. Ampe-ampe nangimbo, mijehe kalak dekket ia mijehe, mijulu kalak, mijulu ma ia. Bahasa Indonesianya kira-kira, bak ayunan nangimbo, orang ke hilir ikut, orang ke hulu ikut. Lapatenna, jelma si so ijujung lupona, manang sada kalak jelma si oda tentu pendirinna. Jadi, ini dikatakan pada seseorang yang tidak punya pendirian. Lapan atau waluh. Unang menggetap singgenting. Jangan memotong tali yang hendak putus. Lapatenna, i kesempiten denganna ia memuat kesempaten, manang isi nola ia peluah tagasna. Kira-kira bahasa Indonesia, mengambil keuntungan sendiri dikala seseorang atau seorang temannya yang lagi kesusahan. Bagi mo perumpamaan sinikirimken pertuanta Gumanti Berutu i Bandung nai. Lias ate pertua nami, bila berkenan, silakan di-like, di-share, dan dikomen video kita ini. Dan yang belum pernah subscribe, silakan di-subscribe. Njuah-njuah banta karina, mudah-mudahan tong kita ibagasen merlolo ate. Oang.